täitsa lahe oli, kuule nüüd väga mingud ka, ohohoo, kuule väga hea, väga hea. Kas teal on kõik siuksed väga mingud on kõik koos või? Ohohoho, kuusemuud, te olete kuusemuud või? Olite kuused või, ma ei saanud valest aru või? Kuidas, kuidas, nõmekad olid, täitsa lahe või? Ohohoho, teeme ühe pildi ka väiksed väga mingud äh, ümber, kuusemuud, tulge mu taha. Taidaraida, tulge kohe kõik, hästi lähed alle siia. Ta meitsu taa, ta-da-da, hei taidaraida. Kõik laadad tahad ka või? Ohoho, ohoho. Ta teeme tervitada tahad või? Tahad emme tervitada? Jah. Ütle emmele tšau. Tšau. Sai tšau kätte või? Nii. Õpetaja või ka siia paluda või? Õpetaja, õpetaja. Mis ta nimi oli? Urve. Urve, tule siia. Tule ka siia häda pärast. Urveke, kuule. Tule ka siia ikka. Ohoho. Urve on hästi ja õpetaja teil või? Kuule siia mulle võtta šokolaadi ka, kuule! Vaata, kus kergal on vaad šokolaadi veel! Päris ja nüüd õpe põhikooli tantsu stuudio! Teeme nii ükse, jookske minu järe, teeme ringi rätast ühe! Võtta üks see, tule minu järe, jookseme kõik ühes rivis! Kõik ühes rivis, teeme nüüd siia. Väga pikud on, võtta ühte rivisse, jah. Oho! Pane, pane, veel kaks veel jalu, me teeme ühe ringi veel. Ära veel, ära juhte. Oho! Kes see ees on, ei tea? Ja nii, aitäh teile! Ohoho! Ohoho! Ossa võttis, vanamehe võttis kohe. Ohoho!